Ngawran he. Kay to ena tawsa saino. Koi tawning them leitro. Leite. Thaba halakri. Adudi tan yam sare. Ai di nanga wari imta sanagi lakpun. Ning themnaga khangradi fajana di habiroi nang. Hey, akhoi tamodaga kanganya boteko. Ma khangnadi ibani muk siredana. Phare ai thomage ko. Ngaojare Amok yam thuna unaning aise. Aishu khangdi. Nanga unaning bana aishu khang ngamdra jani. Nong phado unabuduna di pinde haba. Asibu wanena. Kedorogi. Unaning habu kedorogi. Ado hantak numin marin mangani Guwahati dara Shillong dara amta koitharusira. Adudi yaro he. Ahing lekpo dudine aikhoi nupa na yaro he. Nati nangi se hanuba nawado kire haise. Adui nati he. Hoi be ma miram gi hotel da leibaduga swagi hotel da leibaga chamana dro. Manarasune yaro heba. Naran yengaga hanuba nangonda leibibagi wanemi. Natradiba. To senjau paiba nupa mayam ama kiudane leise. Nangise mi usitri raha. Yum chida mangalga tamphaga nuktigi unabham oi habase ai khange. Adu kadawrage. Aina sauraktringay da yam thu tolo. Napina hanna yingbiyo yadraba nasakto. Ikaibadi okhakna khangdre ne ko.